En los destellos de la fama, entre risas y cámaras, se encuentra la sombra inquietante de Paco Stanley, ahora en la quietud de su descanso eterno. Su legado se dibuja en luces brillantes, pero detrás de la sonrisa radiante se despliega una trama oscura, un tapiz tejido con secretos y paradojas. En el escenario de la farándula, donde las máscaras brillan como estrellas, Stanley encarnaba la dualidad, un equilibrio precario entre la alegría que ofrecía al público y las sombras que ocultaba en lo más profundo de su ser. Un laberinto de excesos y lamentos, donde la gloria se entrelazaba con la tragedia, y la risa resonaba con ecos de desesperación. La batalla entre el icono y el hombre, entre la luz de los reflectores y las sombras de su propia historia, revela un relato que va más allá de las luces de neón, adentrándose en un oscuro abismo donde la verdad y la ficción se entrelazan en una danza hipnótica. En el camino hacia la cúspide del éxito, Stanley se encontró perdido en un laberinto de fama y fortuna, donde cada paso hacia la luz estaba acompañado por una sombra más profunda. Su imagen pública brillaba con una luz deslumbrante, pero en la sombra se agitaban los fantasmas de sus decisiones más oscuras, tejiendo un relato de contradicciones y enigmas que continúa fascinando y desconcertando a aquellos que se aventuran a explorar los rincones más ocultos del mundo del espectáculo. En la vorágine de la fama, Paco Stanley dejó un legado enigmático, un rompecabezas de emociones contradictorias que resuena en los corazones de aquellos que buscan descubrir la complejidad detrás de la sonrisa efímera de una estrella que, en su partida, deja más preguntas que respuestas. Su historia, marcada por luces y sombras, permanece como un misterio que desafía a quienes se atreven a adentrarse en los abismos más oscuros del mundo del espectáculo. Cada capítulo de su vida parece abrir nuevas puertas a la intriga y el desconcierto, revelando aspectos inesperados de su persona que desafían las narrativas establecidas. Detrás de la máscara de la celebridad se esconde un laberinto de secretos y contradicciones, donde la luz y la oscuridad se entrelazan de manera indistinguible. ¿Qué motivaciones y demonios impulsaron sus acciones? ¿Qué verdades ocultas y qué mentiras fraguadas componen el tejido de su legado? Son preguntas sin respuesta que confunden y fascinan a quienes se aventuran a explorar los recovecos más profundos de su historia, donde la realidad se desdibuja y las sombras cobran vida propia. En la búsqueda de la verdad sobre Paco Stanley, se revela no solo la complejidad del individuo, sino también la fragilidad de la imagen pública, recordándonos que detrás de cada sonrisa resplandeciente y cada gesto de triunfo, yace un ser humano vulnerable, con sus propias luces y sombras. En los recuerdos que se desvanecen entre los destellos de las luces de la fama, la figura de Paco Stanley se desdibuja como un enigma, una silueta borrosa entre el brillo y la penumbra. Detrás de cada chiste, de cada gesto de alegría, se esconde un eco siniestro, un murmullo apenas perceptible que susurra los secretos de una vida marcada por la oscuridad. En los callejones olvidados de su historia se entretejen sombras de adicciones, de amores truncados, de traiciones silenciadas por el estruendo de los aplausos. La pantalla se convierte en un espejo distorsionado donde se reflejan las contradicciones de un hombre cuya imagen pública se erige como un monumento a la paradoja. Cada risa del público es un eco de los demonios internos que atormentaban su alma, cada aplauso una mordaza que silenciaba los gritos de angustia que resonaban en lo más profundo de su ser. Detrás de la máscara de la comedia se ocultaba un abismo de dolor y desesperación, un laberinto de emociones tumultuosas que solo aquellos que se aventuran en los abismos más oscuros del mundo del espectáculo pueden comenzar a comprender. La vida de Paco Stanley, como un cuadro impresionista, se despliega en pinceladas de luz y sombra, desafiando cualquier intento de comprensión lineal y ofreciendo, en su lugar, un viaje turbulento a través de los recovecos más profundos de la condición humana. ¿Quién era realmente Paco Stanley detrás del maquillaje de la fama? ¿Qué demonios acechaban en los rincones más oscuros de su alma atormentada? Las respuestas se desvanecen entre los susurros del pasado, entre las páginas arrugadas de los periódicos amarillentos y los archivos polvorientos de una memoria colectiva que se niega a dejarlo descansar en paz. En la trama misteriosa de su existencia se entretejen hilos invisibles que conectan la luz con la sombra, el éxito con el fracaso, la risa con el llanto. Y mientras el mundo sigue girando, mientras las cámaras enfocan nuevas estrellas y olvidan viejas leyendas, el enigma de Paco Stanley permanece suspendido en el tiempo, esperando ser descifrado por aquellos valientes que se atrevan a adentrarse en el abismo de su memoria. Su legado es un laberinto de emociones y secretos, donde cada paso revela nuevas capas de complejidad y contradicción. Detrás de la sonrisa radiante y los gestos de alegría, se esconden sombras de angustia y desesperación, una dualidad que desafía cualquier intento de simplificación. En cada rincón de su vida, se encuentran pistas que invitan a explorar los misterios más profundos de su ser, una búsqueda que puede conducir tanto a la comprensión como a la confusión. Y así, Paco Stanley se convierte en un enigma eterno, una figura que sigue intrigando y fascinando a generaciones venideras, cada una buscando desentrañar el verdadero significado detrás del mito, y cada una descubriendo nuevas verdades y nuevas mentiras en el proceso. En los entresijos del brillo y la decadencia, Paco Stanley se convierte en un enigma que desafía las leyes del olvido. Su legado, más que una huella, es un laberinto de contradicciones, un rompecabezas cuyas piezas se deslizan entre la luz y la sombra. Detrás de la máscara de la fama, se oculta un hombre atormentado por los fantasmas del pasado, por los demonios que acechan en las esquinas más recónditas de su conciencia. Su risa, como un eco que resuena en los rincones más oscuros de la memoria colectiva, esconde secretos inconfesables, verdades incómodas que se deslizan entre las grietas del tiempo.
Cada destello de su fama esconde sombras de inquietud, cada momento de gloria está teñido por la melancolía de un alma que luchaba por encontrar paz en un mundo de caos. En su aparente grandeza se escondían las pequeñas tragedias de un hombre que, a pesar de todos sus logros, no podía escapar del laberinto de su propia existencia. Y así, Paco Stanley se convierte en una figura que trasciende las fronteras del tiempo, un enigma eterno que sigue desafiando a quienes se atreven a indagar en los rincones más oscuros del alma humana. En el firmamento de la farándula, donde las estrellas brillan con luz propia, Paco Stanley emerge como una constelación fugaz, una sombra que se desvanece en el horizonte de la memoria. Y aunque su partida haya dejado un vacío en el escenario de la vida, su legado perdura como un recordatorio de la fragilidad humana, como un testimonio de que, detrás de cada sonrisa, se esconde un abismo de secretos insondables, de misterios que desafían la razón y desafían la comprensión. En la penumbra de su ausencia, Paco Stanley se convierte en un enigma sin resolver, una pregunta sin respuesta, un enigma que se desvanece en el viento de la eternidad. Su figura, como un destello efímero en la inmensidad del universo, sigue inspirando intriga y desconcierto en aquellos que buscan entender los laberintos de la mente humana. Aunque su luz se haya extinguido en el escenario terrenal, su brillo perdura en el eco de su risa, en los susurros de sus palabras y en las sombras de su legado. Y así, Paco Stanley se convierte en un faro en la oscuridad, una guía para los navegantes perdidos en el mar de la incertidumbre, un símbolo de que, incluso en la fugacidad de la vida, hay misterios que nunca serán completamente revelados. Entre los destellos efímeros de la fama y los susurros del olvido, Paco Stanley se erige como un enigma en el escenario de la memoria colectiva. Detrás de la máscara de la comedia y el entretenimiento, se ocultan sombras que acechan en los rincones más oscuros de su ser. Su vida, una danza en la cuerda floja entre la luz y la oscuridad, revela los secretos de un alma atormentada por el peso de sus propias contradicciones. En los ojos de sus seguidores, la sonrisa eterna de Stanley se convierte en un espejo que refleja los anhelos y las angustias de una sociedad sedienta de ídolos. Cada risa, cada gesto, cada palabra pronunciada por el comediante se convierte en un lienzo en blanco donde se proyectan los sueños y los miedos de quienes lo siguen. Detrás de cada broma se esconde una verdad, detrás de cada carcajada se oculta un dolor. Stanley, como un funámbulo en el circo de la vida, caminaba sobre la cuerda floja del éxito y la tragedia, equilibrándose entre la gloria y el abismo. Y aunque su figura se desvanezca en la neblina del tiempo, su legado perdura como un faro de esperanza y advertencia para aquellos que se aventuran por los laberintos de la fama. Su historia, marcada por luces y sombras, continúa resonando en los corazones de quienes buscan comprender la complejidad del ser humano detrás del brillo superficial de la celebridad. Pero detrás de cada chiste, de cada gesto de complicidad, se esconde un abismo de soledad y desesperación, un vacío que ningún aplauso puede llenar. En la vorágine de la fama, Paco Stanley se convierte en un faro perdido en la niebla, una voz que clama en el desierto del olvido, un eco que resuena en los corazones de aquellos que se atreven a mirar más allá de la superficie. Y mientras el tiempo borra las huellas de su paso por este mundo, su legado perdura como un recordatorio de la fragilidad de la existencia, como un monumento a la complejidad del alma humana, como un enigma sin resolver en el tejido de la historia. Cada sonrisa forzada esconde lágrimas que nunca fueron derramadas en público, cada carcajada disimula el eco de sus propios demonios internos. Stanley, en su aparente grandeza, era un faro solitario en un mar de vanidades, una luz titilante que iluminaba el camino para algunos mientras se perdía en la oscuridad para otros. Su voz, aunque callada en el clamor de la multitud, resonaba con una fuerza que trascendía el tiempo y el espacio, una voz que seguía hablando incluso después de que su cuerpo se convirtiera en polvo. En cada uno de sus personajes, en cada uno de sus chistes, se encontraba una parte de su alma, una parte que luchaba por encontrar redención en un mundo que a menudo parecía indiferente a su sufrimiento. Y así, Paco Stanley se convierte en un símbolo de la fragilidad humana, un reflejo de nuestras propias batallas internas, un testigo silencioso de los altibajos de la condición humana.